Yari itira el nuevo jefe del PNP na Internacion Director Albayalde, el reglamento kita prohibi ko mga pulis usa mga cellphones, especialmente si el mga pulis tali na camino ta sirbi como force multipliers. Para sa VL implementación de este como aquí na syudad, LTV11 niya pregunta ko el nuevo OIC del Zamboanga City Police Office, Senior Superintendent Alan Nazaro, si que manera el implementación de este na policía. Eli habla que este policía tarde ta existi, debe lang asigun reitira otra vez. Matagal na pong issue na yan, but I do believe that sometimes you could not avoid yung mag-text kasi especially yung mga commanders, kasi yun ang means of communication natin. But yung nag-duty sa field, as much as possible, they will not be allowed kasi that is a distraction to their duties and responsibilities. Obligasyon asigun del mga immediate supervisors o commanders el man monitor con este mga violador pulis, siendo simple instruction lang este que debe sigi. A mediante de este, si Nazaro ya aclara lang, kaya mediante si Che naman sila mga radio equipments, hindi siyempre pwede kita el cellphone di ila para llama el mga uban como si Che mga emerhensya o operasyon. Igual también el palabra con el mga pulis si quien man también el taviola el ley tráfico o hindi tao sa mga helmet. El PNP habla que tiene que manda con el mga pulis explica mga rason si por qué este ya comete el violación. Si posible enfrenta a según esos caso administrativo y enfrenta igual pena junto con el mga sibilyan. Albert Luna, Dateline Zamboanga.